Zoo siab thiab kab ntsab tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Es nyob li hnub no zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus los mus koom mloog nyob nrog rau kuv txoj kev tham dab neeg dua thiab na. Mas zaj kuv yuav muab npaj los tham txuas ntxiv tom ntej no no mas kuv muab tis npe hais tias Maiv Ntxawm Noj Yeeb Tuag Ua Dab Los no, yog ib zaj dab neeg dab txaus txaus thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv yuav yaum thiab coj caw nej sawv daws txhua leej txhua tus ho ua lub siab ntev los mus mloog lub paus kom los mus xaus rau lub ntsis seb zaj no kuv yuav muab nws tham mus txawv txaus ntshai zoo li cas na. Puag thaum ub ces txawm muaj ib niam txiv hu ua Zam Tshua no na. Mas nyob li Zam Tshua nkawd ib niam txiv nyuam qhuav muaj hnub nyoog xws li yog 40 tawm xyoo xwb. Mas nkawd muaj yog peb tug me nyuam tiam sis mas ntxhais tag nrho xwb tsis muaj ib tug tub li. Ces los mus tau tsis ntev tom qab no tsis muaj txoj hmoo, ces Zam Tshua tus poj niam tau tuag lawm. Zam Tshua thiaj li tau mus yuav ib tug poj niam los mus hlub nws peb tug me nyuam ntawd, tiam sis mas nws kuj mus yuav tau ib tug yog niam poj ntsuam xwb. Thaum los ces kuj yog coj tau muaj peb plaub tug me nyuam los ntxiv rau nws cov ces twb ib pab lawm. Mas lub sij hawm thaum Zam Tshua tus niam hlob tuag ntawd ces Zam Tshua peb tug ntxhais tseem me me yau xwb. Tus ntxhais hlob ces nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog xya yim xyoo ntawd xwb, ces mus yuav tau tus niam tshiab ntawd los. Thaum tshiab mas kuj hlub Zam Tshua peb tug ntxhais ntawd kawg nkaus li. Tiam sis mas nyob tau ntau xyoo muaj plaub tsib xyoos tom qab ntawd ces tus niam yau no txawm tsis tshua hlub Zam Tshua peb tug ntxhais ntawd li lauj. Mas los tau muaj ib ntus tom qab no thaum cov ntxhais twb hlob tiav nkauj nce ncua lawm, tus ntxhais hlob ces twb muaj hnub nyoog yog 15 xyoos lawm, ho tus yau ces nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 12 xyoos ntawd. Mas nyob li Zam Tshua nws peb tug ntxhais no ces yeej yog tus hlob tus tsis ntau xwb. Ces txawm muaj ib hnub tus ntxhais hlob thiaj li tau coj ob tug me yau lawv sawv daws pais txiav taws rau puag tom ib lub roob. Ces nyob rau hnub ntawd tus ntxhais hlob twb txiav taws txaus tag lawm, ces lawv pab me viv ncaus twb yuav npaj los tsev lawm xwb, tiam sis mas tus ntxhais ntxawm, tus hu ua Maiv Ntxawm no ces nws tseem pom ib tug taws qhuav qhuav, mas tus taws ntawd nws pw rau hauv av. Ces nws tseem hais tias nws mus txiav tus ntawd los mus ntxiv tso es mam li los mus tsev no lauj. Nws tseem mus txiav txiav ces tsis ua zoo saib tus kaum txuas txawm pais ncaws raug ib qho av muaj lub laj npawj lossis lub hoob pob nyob rau hauv ces txawm tawg tuaj mus raug nws ib sab ceg tu lawm. Thaum tawg nrov ntwg ua rau tus ntxhais ntxawm ntawd nws sab ceg tu nrho, ntshav liab pes vog mas ua rau ob tug niam laus quaj thiab txhawj nws heev li. Ob tug niam laus ntawd thiaj li muab nkawd ob kawm taws tso plhuav tseg los mus sib pab ev sib hloov nto ev tus niam hluas ntawd los tsev lawm. Thaum sib pab ev sib pab phoj tus niam hluas no los txog tsev, mas tus niam yau cem heev li, tsis yog niam yug los niam yau los puag tom tej los xwb, ces luag tsis xav hlub ces yeej cem cem los mus txhub rau txoj niag kev ploj kev tuag qhov niag tsis zoo nkaus xwb. Ces ob tug me niam laus hlob ntawd thiaj li rau rau siab pais nrhiav tshuaj, ces kuj kho tau tus niam hluas Maiv Ntxawm no nws sab ko taw kuj zoo los. Tiam sis mas tu siab kawg nkaus thaum zoo los lawm ces tsuas tshuav tib sab ceg tw tw nuas lawm xwb, yeej tsis muaj sab ko taw hauv li lawm. Tsuas tshuav txij li qab hauv caug ntawd los mus rau saum no lawm xwb, ho yav plab hlaub ntawd rau hauv sab ko taw ces yeej tu puag thaum lub hoob pob tawg raug ntawd es tu nrho rau puag tom hav zoov lawm na. Ces lawv sawv daws txawm nyob los tau muaj tsib rau lub xyoo tom qab no, ces ob tug niam laus ntawd tiav nkauj tag nrho zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Ces Hmoob nyiam nyiam kawg nkaus, ces ob tug niam laus hlob ntawd twb mus yuav txiv muaj neej tag li lawm. Ho nyob li niam yau ob tug ntxhais yau niam yau coj los los twb tiav nkauj tag, twb yuav txiv tag nrho lawm thiab. Ces tsuas tshuav tib tug nus yau yau kawg nkaus, thaum los mus yuav tau nws txiv es mam li xeem muaj tus nus yau nrog rau nws lawm xwb. Ces tshuav nws nrog rau nws tus nus yau thiaj li tseem nrog nws niam thiab nws txiv nyob. Ces nws twb muaj hnub nyoog yog 17 18 xyoo los yeej tsis muaj ib tug Hmoob tuaj mus tham nws li. Txog rau ib cim paj tsiab peb caug, tej hluas nkauj hluas nraug lawv tuaj mus pov pob rau puag tom tej tshav qaib tshav pob cuag li nqoos li, los luag tej nim muaj hluas nraug tag, tshuav nws niam tsis muaj. Ces luag tej tuaj sab nraud tuaj, luag tej tuaj mus nrog nws tham tib nyuag pliag, luag tej pom nws sab ceg tu, ces xyov yog luag xu siab los ua li cas lauj, ces luag txawm cia li tsis nrog nws tham lawm. Ces nws ntsia luag tej ces yeej muaj hluas nraug tag, tshuav nws tib leeg nyob sab me ceg tus twm nuas tsis muaj hluas nraug li. Ces nws yeej tu tu siab rau nws tus kheej kawg nkaus li. Tom qab no thaum nws twb muaj hnub nyoog yog 23 los rau 24 lub xyoos los yeej tsis muaj leej twg tuaj mus tham tuaj mus yuav nws li lauj. Ces thaum no txawm cia li ua rau nws niam uas yog niam yau nws txiv yuav los tshiab ntawd txawm ntxub ntxub nws kawg nkaus tsis nyiam li. Ces nyob muaj ib hnub tus niam yau thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, Ub, koj txiv lauj, wb tus niag ntxhais tu ceg ntawd es twb laus twb ntxhib tag npaum li no los tsis muaj leej twg tuaj mus yuav li ces poob ntsej poob muag dhau heev lawm. Zoo li ntawd xwb ces muab nws xa coj mus zov teb zov qaib zov npua lawm pem xa nas xwb los pob. Tus leej txiv kuj tsis kam. Ces tus niam yau hais tias, Yog tias koj tsis kam es koj tsis ntshai poob ntsej poob muag no ces seb koj ua neej nrog koj tus ntxhais los seb koj ua neej nrog kuv los mas. Yog tias koj tsis kam koj tus ntxhais mus zov teb no ces hais ncaj na kuv sau nra tawm hauv koj lub tsev txiaj li hnub no mus lawm ntag. Ho yog hais tias koj ua neej nrog kuv no ces cia li kom koj tus ntxhais pais zov qaib zov npua los puag pem xa nas xwb na. Kuv ua neej nyob nrog rau koj tus ntxhais no muab poob ntsej poob muag dhau lawm. Ces thaum no cia li ua rau tus leej txiv tsis pom qab hais li cas li, ces thiaj li tau yuav raws li tus niam yau ntawd hais. Nyob txawm muaj ib tag kis lawv noj tshais tag nrho, ces tus niam yau thiaj li hais rau tus ntxhais Maiv Ntxawm no hais tias, Ntxhais na, koj nyob los tsis muaj Hmoob tuaj mus yuav koj es koj yeej tsis muaj ib lub cuab lub yig nrog luag tej, ces koj yeej tsis tsim txiaj na. Es twb tas li no lawm ces koj twb tsis muaj neej ces koj pais zov qaib zov npua lawm puag pem teb puag pem na. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li teb leej niam tias, Ob niam, kuv tsuas yog ib tug ntxhais xwb es kuv yuav ua cas mus nyob puag pem tej hav zoov puag pem teb pem, es tsam kuv tsis tau luag. Ces tus leej niam thiaj li teb tus ntxhais ntawd tias, Niag zoo li koj neej es neeg twb ntshai koj na, yog tias dab tseem tsis qias kaus dab tseem tom koj thiab no ces haj yam zoo es koj tau kev ncaj xwb los mas. Tus ntxhais quaj quaj kawg nkaus li, tiam sis mas tus leej txiv hais tsis tau li cas li. Yog li ntawd zaum ntawd tus leej niam niam yau thiab tus leej txiv no thiaj li tau muab tus ntxhais ntawd xa coj mus zov teb puag tom xa nas lawm. Mas nyob li lawv lub xa nas ntawd deb deb kawg nkaus li, noj tshais es sawv ntxov tsees pais ces yeej yog ib hnub ke tsaus ntuj kiag kab tawm teeb ya liab vog mam li txog lawv lub xa nas ntawd na. Ces nyob rau hnub ntawd tus niam yau thiaj li xa tus ntxhais ntawd pais zov qaib zov npua rau puag tod. Thaum mus txog ces tus leej niam yeej hais rau tus ntxhais hais tias, Koj nyob no ces koj zov tej qaib tej npua no kom zoo me ntsis na, yog tias tseem ploj ib tug twg hnub twg kuv rov qab tuaj xyuas txheeb nyob tsis txhij tsis txhua lawm ntag mas koj ces mag txiav av tam kiag xwb ntag. Thiab tsis tas li ntawd los qhov mov qhov txhuv no ntau npaum li no, koj noj no ces koj ua ntsuav plab loj heev na. Koj noj kom me me ntsis es qhov no no ces koj noj kom kav ib hlis lauj. Ib ob hnub no koj tseem siv tshwm tom tsev mas koj ceg dam kiag xwb ntag na. Tus me ntxhais ntxawm tu tu siab kawg nkaus li, quaj quaj saib saib qhov niag txhuv, cas qhov niag txhuv me tag npaum ntxim li noj ob peb nyuag pluas xwb, es tsis yog yus niam yug yus, nws yog niam tshiab xwb. Cas me npaum ntawd los nws kom yus noj kom tsheej hli es yus ua cas ua neeg nyob li lauj. Tus ntxhais nws yeej quaj quaj kawg nkaus hais tias cas yus niam tsis muaj txoj hmoo, niam tsis zoo li tej niam laus niam hluas, luag tej niam mus ua neej tag muaj neej tag es nws tshuav yus, tiam sis nws xav tias tsis ua cas, tej zaum ntshe tiam no yog tim yus txoj hmoo, yus daim ntaub daim ntawv yeej tiaj los mus nyob ib leeg xwb, ces nyob kom tag txoj niag kev npam kev khaum lwm tiam mam li thov ntawv zoo los es kom los nrog luag tej muaj cuab muaj yig muaj neej zoo li tej niam laus niam hluas. Ces nws yeej quaj quaj kawg nkaus li. Nws nyuam qhuav mus nyob tau yog muaj plaub tsib hnub xwb ces nws cov mov noj twb tag nrho lauj. Nws thiaj li rov qab los mus ev mov noj rau puag tom tsev. Thaum los txog, niam yau ces cem nws kawg nkaus li. Niam yau thiaj li hais rau nws tias, Kuv twb hais tias kom koj noj koj cov mov es kom ua ntsuav plab loj heev no ne, es kom koj noj kom kav ib hlis no ne, ua cas nyuam qhuav yog plaub tsib nyuag hnub no xwb tseem siv tag no mas. Ces yog li ntawd lauj, tus niam yau tsoov tsuag tsuag tau muaj ob peb nyuag tais txhuv rov qab muab tso plhuav rau hauv kawm, rov qab thawb ntiag tus ntxhais kom rov qab tuaj mus zov qaib zov npua puag pem teb xwb. Ces nyob rau zaum ntawd nws noj nws cov mov tag, ces nws yeej tsis kam yuav los rau puag nram tsev nram no los mus ev mov li. Nws tshaib plab ces tsuas yog pais leeb khawb tej nyuag qos ntoo, tej nyuag qos hmab soo, tej nyuag qos tuaj nqeeb tej dog dig noj yoom txoj sia kom txhob tuag lawm xwb. Nyob txawm muaj ib tag kis Maiv Ntxawm nws tseem nqa nws lub tog raj xyoob ntawd pais nqa dej rau puag tom kwj ha rov qab los txog. Thaum los txog rau puag tom ncua kev ncaj ncaj es los mus ntsia ntsoov rau tom mos kaum ntawd, cas txawm pom zoo nkaus li ib tug hluas zaum zaum rau tom mom kaum tod. Ces nws los txog ntua ze ze nws saib cas yog tib tug hluas tiam sis mas twb muaj hnub nyoog ntxhib tsawv lawm, ho kwv rau ib rab phom thiab zoo nkaus li nws mob mob qhov twg zoo nkaus li nws nkees nkees kawg nkaus li. Ces thaum nws mus txog ces nws thiaj li hu tias, Ub, leej nus, koj tuaj los? Ces tus hluas ntawd thiaj li teb Maiv Ntxawm tag ces thiaj li hais Maiv Ntxawm hais tias, Ub, tus niam tij los yog tus muam, koj puas tau muaj txiv los tsis tau? Tiam sis mas kuv tuaj mus caum npua teb, tuaj mus zov npua teb noj txiv moog puag saum roob puag saud, es kuv tsis ntim mov kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus li. Es kuv pom nej lub tsev nyob rau qhov no thiab zoo nkaus li tseem nco nco pa muaj neeg nyob rau hauv no, es kuv thiaj li los thov saib nej puas muaj mov noj es kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus li, es xav los thov nej mov noj me ntsis. Ces tus Maiv Ntxawm no nws thiaj li daus tau ib qho mov rau tus hluas ntawd noj tag, ces tus hluas ntawd thiaj li nug Maiv Ntxawm hais tias, Ua li koj puas tau muaj txiv los tsis tau, cas koj tus txiv ho tsis nrog koj tuaj? Ces Maiv Ntxawm thiaj li teb hais tias, Kuv ces tsuas yog ib tug ntxhais tu ceg xwb es twb tsis muaj leej twg nyiam kuv li, es kuv twb tsis tau muaj txiv, kuv tseem yog ib tug hluas nkauj xwb xwb. Ces thaum Maiv Ntxawm nws hais li no tag ces tus hluas ntawd ntsia tib tug me mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li, lub me cev mas yiag txias ho xub ntiag tej ces puv ntoob pob tw ces kheej lam xwb lauj, lub me cev nkauj xwb tsis tau muaj leej twg kov li ntag. Ces tus hluas ntawd thiaj li hais rau Maiv Ntxawm hais tias, Ub, kuv los twb tsis tau muaj poj niam thiab, kuv los kuj tseem yog ib tug hluas thiab, es kuv ntsia koj, koj twb yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li ne. Yog tias koj tsis xav li cas no, koj puas kam ua kuv tus hlub, es tsis ntev tom ntej no ces kuv yuav koj ua kuv tus poj niam? Ces Maiv Ntxawm nws los yeej tsis tau tham ib tug hluas nraug dhau los kiag li. Thaum tus hluas hais li no tag ces nws thiaj li teb hais tias, Leej nus, cov neeg zoo nraug ib yam li nej no tej zaum ntshe tsuas lam dag xwb os. Kuv ces tej zaum niag twb tsis zoo nkauj, nej tsuas yog lam dag kom peb muaj siab rau nej xwb. Ces tus hluas ntawd thiaj li tias, Tiag tiag, ho yog tias koj tsis ntseeg kuv no los ces lwm lub hli kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Dhau qhov ntawd ces Maiv Ntxawm thiaj li nug tias, Ua li tus nus, koj lub npe hu li cas? Ces tus hluas ntawd thiaj li teb tias, Kuv lub npe hu ua Kuam no, kuv nyob rau puag nraum lub zos sab nraud tuaj. Ces nkawd ob leeg txawm sib tham tej nyuag lus no tag ces txawm qhib lus txoj kev nkauj kev nraug, txoj kev sib hlub sib nco los mus sib tham. Ces sib tham nyuag pliag ces Kuam nws thiaj li tau rov qab mus tsev lawm. Ces Kuam pais ces Kuam txawm tuaj mus nrog nws nyob tuab ntws txhua txhua hmo li ntag. Tej zaum ces tsuas kem li ib hmo tej xwb ces hmo ob yeej rov qab tuaj mus nrog nws nyob li. Ces txawm tuaj mus nrog nws tham tham tau muaj ib lub hlis nkaus, ces txawm ua rau nws swm swm Kuam, ho Kuam los txawm cia li swm swm nws kawg nkaus. Maiv Ntxawm nws nyob rau puag nraum teb xwb ces yeej tsis muaj leej twg tuaj mus pom li. Ces Kuam yeej tuaj mus ntxias ntxias nws, yeej tuaj mus nrog nws pw ua nkauj ua nraug ua niam txiv rau puag nraum tej teb los yeej tsis muaj leej twg pom li lauj. Muaj ib hnub Maiv Ntxawm nws mloog nws lub cev zoo nkaus li txawm nruj nruj thiab txawv txawv kawg nkaus tsis zoo li qub li lawm. Ces nws paub hais tias tej zaum ntshe nws lub cev yuav tsis tab seeb lawm, muaj Kuam ib tug me nyuam lawm lauj. Ces nws thiaj li hais rau Kuam tias, Kuam, kuv lub cev nkauj xwb ntsoog tag rau koj ib leeg, tam sim no kuv muaj koj ib tug me nyuam lawm, es koj hais tias koj yuav yuav kuv no, ces koj yuav tau yuav kuv kom sai na. Nyob tsam dhau qhov no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj pom kuv ces ntshe lawv haj yam yuav cem kuv heev li, es kuv los tsis xav kom poob ntsej poob muag thiab. Es koj twb hais li ntawd no ces koj cia li yuav kuv sai sai no lawm. Kuam thiaj li hais rau Maiv Ntxawm tias, Koj ua lub siab ntev na, lub hli no xiab 15 kiag ces kuv yuav tuaj mus yuav koj ntag. Yog li ntawd ces zaum ntawd Kuam thiaj li tau rov qab mus tsev lawm. Ces nyob nyob Maiv Ntxawm nws tos tos kawg nkaus los mus txog ntua rau hmo xiab 15, mas nim qaim hli nrig xwb nws nim nco nco Kuam kawg nkaus, ntsia ntsoov xub ke seb puas pom Kuam tuaj zoo li txhua txhua hmo thiab raws li Kuam cov lus cog tseg Kuam tau hais rau nws. Nws twb tos tos los mus txog ntua rau ib tag hmo los tsis pom Kuam tuaj li lauj, ces nws txawm cia li ua ib siab pw lawm. Ces los mus tau muaj ob peb hnub tom qab twb yog tsib rau hnub ntawd los tsis pom Kuam tuaj li lawm lauj. Ces nws mloog nws lub plab loj zuj zus ces cia li ua rau nws txhawj txhawj nws tus kheej kawg nkaus li. Ces nws tseem xav tias, Ob, tej zaum ntshe tag kis kuv yuav tau pais tsev as, kuv yuav tau pais nug kuv cov phooj ywg lawv puag tom zos seb nyob rau lub zos puag sab nraud puas muaj ib tug hu ua Kuam no, es nws mus ua dab tsi lawm ces nws ho tsis tuaj mus saib kuv li, cas kuv yuav nco nws ua luaj li. Nws twb hais tias xiab 15 nws tuaj yuav kuv no cas tsis pom nws tuaj li, yog nws dag los nws tiag. Ces nyob rau zaum ntawd nws yeej npaj siab los mus nug nws tej phooj ywg seb lawv puas paub nyob rau lub zos sab nraud es muaj ib tug hu li ntawd. Ces tawm plaws los mus rau tag kis nws twb cuab tib ntxo los mus dhas pob kws thiab hais qhauv pub cov qaib cov npua thaum qaib qua zom zaws ntawd twb tsis tau pom kev. Ces nws pub qaib pub npua tag nrho ces nws thiaj li tau los maub los puag tom lub xa nas los. Los txog ntua rau puag tom tsev puag tom no ces npaim thaj tsam li 3 moos ntawd yuav luag tsaus ntuj. Ces nws ntsia ntawm lawv lub tsev ntawd rau nram hav, cas txawm muaj neeg coob coob kawg nkaus li, ntxim yog lawv ua plig los ua neeb ua yaig, es neeg tuaj mus ua hauj lwm los ua dab tsi rau nrad. Thaum ntawd ces kuj tab tom tom thawj nws ib tug phooj ywg hu ua Kab Yeeb no tab tom los txog ntua rau qhov ntawd. Ces nws thiaj li hais tias, Ub, Kab Yeeb, koj muaj dab tsi los es nrad cas muaj neeg coob coob kawg nkaus li, es lawv ua plig los yog ua neeb los ua dab tsi nrad? Ces Kab Yeeb thiaj li teb rau nws hais tias, Ob peb hnub no es koj mus ua dab tsi lawm cas tsis pom koj li? Es koj tsis paub os, Maiv Xyo twb yuav txiv lawm, es kuv pais no ces kuv yog pais nram Maiv Xyo lawv los, kuv mus pab lawv ua hauj lwm los los mas. Thaum nws tus phooj ywg hais li no tag ces nws tsuas teb tias, Ov, los no xwb. Ces nws tus phooj ywg Kab Yeeb ntawd txawm rov qab hais rau nws txuas ntxiv hais tias, Ub, ntxim li koj tshaib plab kawg nkaus li, ntshe koj tsis tau noj mov pob? Peb twb noj mov lawm os, nyuam qhuav noj mov tsau kiag ces kuv txawm los no xwb, yog tias koj tsis tau noj mov no ces kuv coj koj wb mus noj mov tso es kuv mam li los mus tsev. Ces nws tus phooj ywg Kab Yeeb ntawd thiaj li coj Maiv Ntxawm nkawd pais noj mov. Thaum mus txog ntua rau nrad cas Maiv Ntxawm tseem tab tom yuav zaum ntawm lub rooj noj mov xwb. Nws ntsia rau tom ib sab ces kaum tsev sab tod cas pom nws tus hluas nraug uas yog Kuam no. Nws saib rau ntawm tej caj npab cas xov paj mas khi dawb pes vog nplawg ntia ntag. Nws thiaj li nug nws tus phooj ywg Kab Yeeb tias, Es Maiv Kab Yeeb, kuv xav xav paub Xyo tus txiv, Xyo tus txiv yog tus twg os? Ces Kab Yeeb nws tus phooj ywg no thiaj li teb rau nws hais tias, Xyo tus txiv ces tseem yog tus tom ces kaum tsev nrad los mas, tus sab caj npab khi xov paj ntau ntau tod los mas. Thaum no ces ua rau Maiv Ntxawm poob siab loj heev li, thiaj li ua rau Maiv Ntxawm nws yuav luag tsaus muag nyob rau qhov ntawd, nws ntsia lub qhov muag nruj nruj twb tsis nco qab noj mov li. Nws xav twj ywm rau hauv nws lub siab hais tias, Vag, kuv cas koj yuav mus siab phem ua luaj li os? Kuv lub cev nkauj xwb txhua yam muab rau koj tag, es tam sim no nyob rau ntawm kuv lub cev twb muaj koj ib tug me nyuam lawm, cas koj twb tias koj yuav tuaj yuav kuv no, cas koj yuav mus siab phem tag npaum li koj? Ces nws txawm chim chim cia li sawv tsees los lawm. Tiam sis mas nws tus phooj ywg Kab Yeeb twb tsis paub hais tias nws zoo li cas li. Ces nws tus phooj ywg Kab Yeeb tias, Maiv Ntxawm, cas koj tsis noj mov na? Los noj mov wb mam pais los mas. Ces Maiv Ntxawm cia li rov qab teb rau nws tus phooj ywg Kab Yeeb tias, Kuv nyuam qhuav noj pem tsev, kuv twb tsis tshaib os. Yog tias koj ho tsis tau noj li cas no ces koj noj, kuv twb tsis xav noj mov. Tib me pliag tsaus ntuj los ces Kuam lawv ua tshoob ua kos tag, ces Kuam coj Kuam tus poj niam thiab lawv cov neeg ua hauj lwm xws li yog Mej Koob thiaj caum lawv dwb dab dwb daws yuav los mus tsev no lauj. Ces Maiv Ntxawm nws thiaj li pais nyob rau puag tom Kuam lawv txoj kev tos. Thaum Kuam lawv los txog ntua, ces Maiv Ntxawm quaj quaj kawg nkaus li. Maiv Ntxawm tuav rawv Kuam txhais tes hais tias, Kuam, cas koj yuav mus siab phem luaj li koj na? Tsam no ces kuv yuav koj xwb ntag, koj puas paub tias ntawm kuv lub plab no yog dab tsi? Koj tus me nyuam nyob rau hauv na, koj tuaj mus dag dag kuv lub cev nkauj xwb ntsoog tag rau koj ib leeg tam sim no, koj mus yuav koj ib tug poj niam li no, mas tsis tau li ntag, kuv yuav tsum yuav koj ua koj niam yau ua niam loj los puas chawj li ntag. Ces thaum no Kuam ua tus tsis paub nws li lawm lauj, Kuam hais tias, Ub, koj yog leej twg kuv tsis paub koj lawm. Kuv nyob kuv, hnub no kuv tuaj mus yuav poj niam ntawm no kuv los xwb lauj. Tej zaum ntshe koj saib neeg yuam kev lawm xwb pob. Tus tuaj mus nrog koj nyob ntawd nws tsis yog kuv lauj. Ces Kuam hais li no rau nws lauj, ces nws thiaj li hais tias, Tus ntawd yog tseem tsis yog koj thiab, kuv tsa tau tes saum ntuj yog tseem tsis yog koj thiab, mas kom kuv npam mus kom tag tiam no. Ces Kuam thiaj li teb rau nws hais tias, Tej koj kuv tsis nrog koj paub na. Hnub no kuv yuav poj niam los kuv tsis paub koj, kuv xav kom koj zam kev, kuv muaj kuv neej, kuv yuav pais pib kuv lub neej na. Kuv tsis xav kom muaj dab tsi los mus cuam tshuam nrog rau kuv lub neej. Ces Kuam cia li muab Maiv Ntxawm tib thawb ntiag, thaum ntawd nws ib sab ceg yeej tu ces nws yeej tuav rawv ib tug pas xwb. Ces cia li ua rau Maiv Ntxawm vau hlo rau pem qaum kev lauj. Thaum ntawd Kuam ob tug mej koob thiaj com thiaj li hais rau Maiv Ntxawm tias, Me ntxhais, koj yog leej twg cas koj ho los mus hais li no rau peb tus tub no? Hnub no nws yuav poj niam peb tuaj mus coj tub coj nyab es peb coj dawb coj zoo, peb tsis xav kom muaj dab tsi los mus cuam tshuam nawb mog. Yog hais tias ho muaj tseeb li koj hais no los koj ua lub siab ntev dhau qhov no muaj dab tsi peb mam li tham nawb mog. Es nyob rau zaum no ces peb tsis xav kom dab tsi los mus cuam tshuam nrog rau peb lub rooj tshoob rooj kos no. Ces lawv cia li dhau plwv plaws lawm. Ces Me Ntxawm rov qab hu ib suab tias, Kuam, tau me ntsis kuv nrog koj tham tso. Ces Kuam ib nyuag nres theem zog. Me Ntxawm thiaj li rov qab hais tias, Kuam, koj niam siab phem diam yog koj niam tuaj mus ntxias ntxias kuv es kuv nim muaj kuv lub cev nkauj xwb, ua le pua thiab pam vov txhua yam muab rau koj tag nrho. Es hnub no kuv muaj koj ib tug me nyuam lawm, koj niam ua tus tsis lav paub tsis lees paub kuv li ntag. Hnub twg kuv tuag no mas koj yeej tsis tau ib lub neej zoo ua li ntag, koj yeej tsis lam dim kuv yooj yooj yim kiag li os. Ces thaum no Kuam lawv txawm cia li sib tw mus dwb dab dwb daws lawm. Ces Me Ntxawm quaj quaj chim chim siab kawg nkaus li lauj. Nws rov qab los txog tsev ces thaum ntawd nws plab me nyuam kuj tsis tau loj thiab, tiam sis mas yeej su tsuj tsawv lawm. Ces nws niam yau thiaj li los mus hais rau nws tias, Ntxawm, cas koj lub plab loj loj su su na? Puas yog tias koj mus nyob rau tom teb es koj tsis tsim txiaj? Yog tias koj tseem cia leej twg deev koj muaj tsheej niag plab tsaub thiab no mas, kuv muab koj hlais ib daig zuj zus muab koj tua pov tseg kiag xwb na. Ces thaum no nws kuj ntshai nws niam yau cem nws kawg nkaus li thiab. Yog tias nws niam thiab nws txiv paub ces ntshe yuav ua li cas cem nws thiab muab nws hlais ib daig zuj zus. Mas nws ntshai heev lauj, ces nws thiaj li dag nws niam hais tias, Niam, twb yog tag kis no kuv noj mov tag cas zoo nkaus li kuv pheej tsis xam li, tsam tsam plab kawg nkaus li kuv lub niag plab thiaj su su li no tiag. Ces thaum ntawd nws niam los kuj tsis paub thiab rau qhov nws lub plab kuj tseem tsis tau loj kom su heev npaum li cas. Nyob rau hnub ntawd ces Maiv Ntxawm nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, pes zaum tib leeg puag tom tej quaj, yam yeej tsis pub leej twg paub li. Quaj quaj xav hais tias, zaum no ces ntshe kuv plab me nyuam no loj zuj zus tuaj, ces tej niam tej txiv los yuav paub xwb xwb li lauj. Zaum no es kuv mus yuav kuv poj niam lawm thiab yuav ua li cas li lauj. Nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, ces nws thiaj li rov qab los txog rau pem tsev. Ces nws xam rau ntawm lub qaum cooj qaib tab tom pom nws niam yau no pais hlais tau ib qho yeeb los, tib duav puv nkaus tseem muab ziab tshav ntag, tab tom daj rhuv pib yuav yeeb ntag. Ces Maiv Ntxawm xav xav ces nws nyuaj siab dhau thiab kho siab heev lawm. Nws thiaj li pais muab nws niam yau qhov yeeb ntawd tib dig kiag tau ib qho luaj thaj tsam li tus ntes tes xoo ntawd ntag na. Ces nws nyuaj siab ces pheej quaj mluj mlav rov qab tuaj mus rau puag tom teb tuaj mus zov qaib zov npua lawm xwb. Thaum nws tuaj mus txog ntua rau puag tom teb ces nws twb tuaj mus hau cov qhauv thiab tuaj mus dhas tau ib co pob kws pub qaib tag pub npua tshais tag. Ces nws thiaj li txiav txim siab ua ib siab tuag no, ces nws tuaj mus rau puag tim ntug teb, pais ntawm ntug teb ntawd rau sab tod ces muaj ib tug nyuag kwj ha ib tau hav zoov loj loj kawg nkaus li, kuj muaj ib tsob nyuag vaj khaum loj loj tag kev li, nyob rau hauv qab ntoo ces qhuav qhawv xwb. Ces nws thiaj li hais tias, tiam no ua ib siab tuag, txawm hais tias tuag tsis muaj ntxa los pais tuag rau qab vaj khaum hauv no es kom ntub nag no los nws thiaj li tau ib qho chaw zoo nyob es kom thiaj li tsis ntub nag no. Nws mus zaum ntua rau hauv ces nws muab qhov yeeb ntawd pov rhees rau tom qhov ncauj moov moov tib pliag xwb ces twb tuag lawm. Ces twb tau muaj yog 14 15 hnub nkaus lauj, nws niam thiab nws txiv cav tso tso siab hais tias nws tseem tuaj mus zov qaib zov npua rau puag tom teb no xwb. Tiam sis mas txhua txhua niaj txhua zaus ces lawv yeej muab txhuv me me rau nws xwb. Ces nws yeej tuaj mus noj li plaub tsib hnub tag ces tej zaum nws ntshai lawv cem ces nws tsuas yog tias khawb qos noj. Ces nws noj qos tau muaj ob peb hnub ntxiv li plaub tsib hnub ces kawg kiag los 10 hnub, ces nws noj tsis tau qos ces hnub thib 10 ntawd nws yeej los tsev lawm. Tiam sis mas nyob rau zaum no no ces twb yog 15 hnub lawm tsis pom nws los li. Ces leej txiv thiaj li xav tias, ab, cas me ntxhais tus ceg, me ntxhais me ntxawm ntawd cas mus tau 14 15 hnub no li tsis los tsev li ne? Tsam los muaj teeb meem dab tsi os. Leej txiv nyuaj nyuaj siab ces leej txiv thiaj li tuaj mus rau puag tom teb tuaj mus saib seb ntxhais nyob li cas lawm. Thaum tuaj mus txog rau puag tom no ces me qaib me npua ces quaj qog qees tsis muaj leej twg pub li lauj. Leej txiv pais txog ntua mas tej qaib tej npua mas khiav zom zaws los ho npua mas tus twg los tus quaj ib w tshaib tshaib plab kawg nkaus li. Ho saib rau lub qhov rooj los cas tsis xauv li thiab lauj, tsis paub tias xyov Maiv Ntxawm pais rau qhov twg li lawm lauj. Ces mam li los mus rau tom tsev ces mam li hais neeg tuaj mus nrhiav. tag ib cheeb tsam ntawd los yeej tsis pom li ntag na. Ces tau muaj 14 15 hnub tom qab ces tsis pom li lauj, tsis paub hais tias xyov yog tuag los ciaj li lawm. Twb tau los mus muaj yog ib lub hlis nkaus lawm, ces Kuam mus yaum kuv ib tug phooj ywg hu ua Sawm no hais tias kom nkawd tuaj mus tua ib tsob txiv vaj khaum nyob rau pem sab nraum roob sab nraum no mas. Thaum Kuam tuaj mus tham kuv tus hluas nkauj mas tsob vaj khaum ntawd mas nas thiab mab mas coob coob kawg nkaus, nas hooj twm nas ncuav nas txheeb tej mas khiav lig nqa xwb no. Zaum ntawd ces Kuam thiab Kuam tus phooj ywg Sawm nkawd thiaj li sib yaum tuaj mus zov mab rau pem nram tsob vaj khaum ntawd ntag lauj. Tuaj ces nkawd tuaj mus nto plaws dawm pem saum no ces Kuam tseem tham qhuas ntxhias rau Kuam tus phooj ywg tias, Ub, npawg Sawm lauj, puag thaum kuv tsis tau yuav poj niam es kuv tseem hluas yog kuv tuaj mus tham ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus tiam sis mas tu ceg nyob rau pem tim lub tsev teb puag tid ntag lauj, puag tim daim teb tid ntag lauj. Mas tau kam tas tas yog kuv pais nrog nws pw mas koj tsis paub hais tias tsim nyog tiag tiag yog ua neeg tiam no yog. Tseem tham tham li no tej nyog qub kev nkauj kev nraug rau nws tus phooj ywg. Cas tos nco xwb tseem siv w ib teg av zuag pem qaum kev tuaj ntag lauj, ua rau nkawd ob leeg coob ib plhaws, ua rau taub hau xob pes vog. Ces Kuam tus niag phooj ywg Sawm ntawd txawm hais tias, Ub yawg, tej niag koj tsis zoo tham os. Kuv twb hnov hais tias koj niag qub hluas nkauj ntawd es twb pawv lawv twb nrhiav tsis tau ib ntus no lawm los sav. Ces Kuam txawm hais tias, Lam hais xwb, tej zaum tseem nyob xwb, zoo nkaus li ntu ib kuv nyuam qhuav pom ne. Tej zaum ntshe niam tshiab tsis hlub nws pais rau pem tom nws tej niam tais dab laug lawm xwb os. Thaum kuv tuaj mus tham tham nws ntawd nws twb hais tias niam tshiab tsis tshua hlub nws heev es nws kho kho siab nws yuav tuaj mus rau pog tom niam tais dab laug, yog tias thaum twg kuv tuaj ntawm teb no tsis pom ces kom kuv lawv qab mus lawm pog tom lawv tus dab laug no ne. Tej zaum nws pais rau pog tom tej niam tais dab laug lawm xwb. Ces nkawd txawm ces rov qab taug kev tuaj mus rau pem nram tsob vaj khaum puag nrad lawm ntag na. Thaum nkawd tuaj mus txog ntua rau puag nram tsob vaj khaum loj loj ntawd ces tseem tab tom siv siav poob pawg lug ho nquab ntsuab tej nquab av luag tej daum dab laug mas yawg nplawg ntiav quaj ntxhov tsuam xwb ntag. Tiam sis mas ntawd rau nram hav kiag no ces kuj muaj ib tsob thiab. Kuam txawm hais rau Sawm tias, Sawm, tsob nram hav nrad no mas qis zog tsob no, yog tias koj rab phom tsis tshuam raug zoo heev no ces koj mus zov tsob nrad ib nyuag qis me ntsis, ho kuv rab phom ho ib nyuag raug zog no ces kuv zov tsob siab pem no es los cov siab puag saum ntsis los kuv thiaj li tua raug. Ces Sawm thiaj li tias, Ua li los ua li los mas. Ces nyob qhov no me me pliag tsaus ntuj es zov mab tag wb mam mus tsev na. Ua li. Ces nyob rau zaum ntawd Sawm thiaj li pais zov rau tsob nram hav lawm. Tiam sis mas tsob nram hav ntawd no ces yeej tsis deb npaum li twg, yeej sib ntsia ntswb ntsoov nyob rau qhov ntawd xwb thiab. Kuam ncaj nraim pais xyuas kiag tau chaw thob thob tau chaw zaum tag nrho ntag. Ib tug nquab ntsuab ya plho los tsaws nkaus rau pem tim ib tug ceg ntoo, Kuam ua zoo zoo rau teb nrov nphaj plaub ya txawm lug poob nrov rhuaj rau puag hauv lawm. Cas nyob nyob tib nyuag pliag zoj xwb ntag, txawm hu ib lub suab txawv txawv laus laus ploj loog tuav kiag Kuam lub npe ntag lauj. Kuam, koj tuaj los? Cas ntev tag npaum li no es koj mam li tuaj? Kuam sawv tsees xam ib cheeb tsam puag ncig tag nrho tsis muaj neeg li. Kuam tab tom rov qab zaum ntua xam xam noog saib puas muaj noog ya los, txawm rov qab hu kiag ntag. Kuam, koj tuaj los? Cas ntev npaum li no koj mam li rov qab tuaj, cas koj tsis teb kuv li? Ces thaum no ces Kuam plaub hau xob vog lawm ntag. Ya plho ib tug dab laug los mus tsaws nkaus rau pem tim ib lub ntsis ntoo noj noj txiv. Kuam twb tua tus noog ntawd poob rau puag hauv lawm. Kuam tseem tab tom tswm tswm phom yuav tau ntag ces txawm rov qab hu Kuam dua ntag lauj. Kuam, koj puas paub hais tias kuv nco koj tag npaum li no na? Koj twb tuaj lawm los? Mas tseem luag ib suab hi hwv hwv no thiab ces, thaum no ces Kuam mloog zoo zoo ces zoo nkaus li yog pem Kuam qub qab tuaj lawm ntag lauj. Hu kiag Kuam zaum peb no ces Kuam mloog tau zoo heev hais tias pem tuaj lawm no ntag lauj. Ces Kuam tias, Tsis tau luag kiag li no ces yuav mus khawm ob tug noog hauv yuav pais lawm pem nram Sawm nrad lauj. Yog li ntawd ces Kuam thiaj li xaub luav pem qhov chaw nyob ntawd tuaj mus khaws tus nquab thiab tus dab laug nram qab ntoo nrad yuav pais lawm puag tom sawm no. Kuam tuaj mus txog ntua rau ntawm lub niag hauv paus faj khaum, ces Kuam ntsia rau hauv lub niag qab ntoo faj khaum hauv cas txawm pom ib ce niag khaub ncaws qub qub ho zoo nkaus li pob txha pawg pes lug nyob rau hauv lauj. Ntsia ces yeej tseem pom lub niag taub hau khaus loos lwj tag dawb paug ho plaub hau ces pawg pes lug rau qhov ntawd plaub hau ntev ntev yog tus poj niam kiag los no ntag lauj. Kuam ces twb tsis tau luag ntsia qhov niag ntawd tag nrho li, ib ce ces tawm pob qav kaws ib zaj ib zaj plaub hau ces xob ib zaj ib zaj lawm xwb ntag. Thaum ntawd kiag xwb ces nws tus phooj ywg Sawm no twb los ntawm Kuam lawm na, tiam sis mas Kuam tsis paub hais tias Sawm los li thiab. Ces Sawm twb tua tau yog ob peb tug nas ces Sawm twb los lawm. Mas lub sij hawm ntawd tseem pom kev zem zuag nas tseem tuaj tuaj na. Ces Sawm los txog ntua rau tod ntsia rau tom lub hauv paus faj khaum loj loj cas tib tug twm npua teb mas txoob xob ntxeg ho tseem rau siab ntso noj txiv faj khaum ntsij nruaj tod ntag. Ces Sawm tseem xav zoj tias, Ua, cas Kuam twb zov tsob no na cas Kuam ho tsis tua tus npua ntawd ne? Tsis yog Kuam nyob rau pem theem pem toj saud es tsis pom pob? Ces Sawm thiaj li nta loo Sawm rab phom tso kiag ib tug me nyuam kav hlau ntes li ib theem tes rau hauv ntag. Xub luaj tauj tsa loo rau tus twm npua ua zoo zoo tib teb nrov nphaj ces ncho pa lug lauj, ces vij voog vij voog rau nram hav ces ntsiag kiag lawm ntag. Sawm maub ceev ceev los ib tsam tsis tuag no ces ho lam khiav rau twg lawm thiab no. Sawm los txog ntua ces ub, cas yog Kuam xwb lauj, hauv siab thiab ces ntshav liab vog ntag. Kuam txawm hais rau Sawm tias, Ob Sawm, ua cas koj tua kuv? Sawm tias, Ob, yog koj los sav, tsis yog kuv txhob txwm tua koj, kuv yeej hlub koj kawg kiag li os. Tiam sis kuv nyob tod ntsia tuaj ces koj yeej yog tus twm npua kiag los ntag, tseem noj noj txiv vaj khaum rau siab ntso, txoob xob ntxeg xwb na, kuv ntsia yeej yog tus twm npua kiag lawm kuv thiaj tua koj. Es koj txhob tu siab rau kuv, txawm li cas los kuv mam li coj koj mus pog pem tsev kho kom zoo xwb ntag. Ces thaum ntawd Kuam thiaj li hais tias, Kuv tseem tab tom los mus khaws noog txog rau pem toj pem, kuv ntsia rau pem qab ntoo pem cas pom ib co dab tsi txawv txawv, ib co khaub hlab thiab ib lub taub hau thiab ntxim li cov plaub hau ntawd yog tus poj niam ntag. Kuv tseem tab tom ntsia, kuv tseem tab tom rhiab rhiab ib ce yuav nqis los mus khaws noog es nqis los lawm nram koj xwb, tiam sis mas cas tos nco koj tseem sim tua kuv lawm. Thaum ntawd Sawm ib leeg xwb ces tsis pom qab ua zaj twg li, thiaj li muab Kuam ev kiag nkag nkag los txog rau pem toj pem lub niag qab ntoo qhov niag Kuam hais ntawd cas ub, tib pawg khaub hlab mas zoo nkaus li tseem tsw tsw ntxhiab tseem tsw si ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag tod tuaj ho, tib ce niag khaub ncaws mas qub qub nplo nplo ho lub niag khau loos taub hau dawb paug plaub hau mas ntxhov vus ua sab ua sua tod tuaj ntag lauj. Sawm mas ntshai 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 ib ce ces tuag tag li, tiam sis mas lem ntsia ntawm nraub qaum ces Kuam ces ntshav ces liab pes vog ho tes taw ces daw vwb vias ho ua pa suj soos ntawm Sawm nraub qaum xwb ces ntshai npaum li twg los neeg raug mob lawm ces ua tig niaj ev los mus lauj. Yog li ntawd ces Sawm txawm muab Kuam ev los mus tab tom nto plaws ib plag toj yuav nqis los lawm puag tom zos xwb. Twb hnov Kuam ob peb tuam tes tuam taw saum Sawm nraub qaum tuaj, ces Sawm sab dhau lawm ces txawm muab Kuam ib nyuag tso so me ntsis nkawd mam los no. Ces thaum ntawd Kuam twb tuag tib tug quav dab no lawm xwb lauj. Thaum nti nti ntawd ces ntshe twb yog Kuam fuaj cheej lawm xwb ntag. Ces Sawm mam li pais hais tej kwv tij neej tsa lawv tuaj mus kwv Kuam. Thaum muab Kuam ua dab ua qhua faus tag ces mam li sib tham sib qhia, mam li pais ntaus nrov txog rau Maiv Ntxawm niam thiab Maiv Ntxawm txiv. Ces lawv mam li tuaj mus xyuas rau ntawm lub hauv paus vaj khaum ntawd cas ces niag khaub ncaws ntawd yog Maiv Ntxawm cev niag no na. Ces qhov niag Kuam tau tuag ntawd no ces tej zaum ntshe yog Maiv Ntxawm ua dab los mus ntxeev Sawm qhov muag es kom Sawm thiaj li tua yuam kev kom raug Kuam tuag, Maiv Ntxawm thiaj li zoo coj Kuam xwb na. Es zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws.